Prosesu levantamentu dadus ba rai ne'ebé atu harii estádiu foun iha Tasitolu finaliza ona. Ministru Justisa Sérgio Hornai hateten, servisu ne'ebé Ministériu Justisa hala'o liuhusi Diresaun Jerál Terras no Propriedades kona-ba levantamentu dadus ba rai nian finaliza ona, maibé prosesu observasaun ba fatin ne'ebé refere sei kontinua hela, tanba besik liu fatin sagradu. Planu governu nian kona-ba atu harii estádiu foun nivel internasionál iha Tasitolu, Dili ne'e, antes ne'e parte Federasaun Futeból Timor-Leste aprezenta ona iha reuniaun Konsellu Ministru iha loron 5 fulan-juñu liubá. Ministériu relevante sira halo ona negosiasaun, liuliu Ministériu tutela ne'ebé toma konta ba iha desportu, atividade desportu. Halo hela ko'alia situasaun balu. No mós iha Ministériu Planeamentu Investimentu Estratéjiku. Halo hela aborda hela buat balu. Mas em princípio, depois de reuniaun Konsellu Ministru i aprezentasaun Federasaun Futeból Timor-Leste ninian ba iha Konsellu Ministru, husi ne'ebá, hanesan Ministru Justisa ne'ebé toma konta ba iha jestaun terras e propriedades imóveis Estadu ninian, i halo kedas ona aprosimasaun ho Diresaun Jerál Terras e Propriedade para atu halo levantamentu ba objetu refere. Portantu, objetu refere halo hela, sujeita hela ba iha levantamentu, i levantamentu kuaze konklui ona. Sira sei halo tanba ida ne'ebá, fatin ne'ebá tama iha fatin ne'ebé ita-boot sira haree katak atividade espiritualidade ninian, liuliu ita ninia eventus relijiaun ninian, katóliku ninian, halo selebrasaun iha ne'ebá, halo hela buat bobokon ida ne'ebá. Ne'ebé, servisu balu halo daudaun ona i submete ona mai, hein de'it submisaun para ita bele halo haree saida mak ita bele haree para atu bele kautela ka providénsia ba iha instituisaun relevante. Ita halo hela, ita kaer ba iha reuniaun Konsellu Ministru ninian, ho proposta sira ne'ebé mai daudaun husi Federasaun Futeból, ho preokupasaun sira ne'ebé maka mai husi Federasaun rasik ligadu ba iha FIFA ninian. Ita hanesan ministériu responsavel, ita halo ona servisu, ne'e ka? Hein de'it timing ne'e, iha koordenasaun tékniku balu, polítiku balu ne'ebé maka ami tenke halo, depois halo atribuisaun. Bom, komunidade sira com certeza iha balu iha reklamasaun, balu iha ne'ebá, iha katak rai ne'e propriedade, ita sei halo tuir leis aplikavel, ne'e, lei ne'ebé maka entrada em vigor, para ita bele halo tuir ninia prosesu sira. Se karik rai ne'e privadu, ita haree oinsá mak halo espropriasaun. Antes ne'e mós governu liuhusi reuniaun Konsellu Ministru autoriza ona Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura ho Federasaun Futeból Timor-Leste asina memorandu entendimentu atu estabelese parseria ba dezeñu, konstrusaun, dezenvolvimentu, jestaun no manutensaun ba estádiu futeból foun ne'ebé sei harii iha Tasitolu, Dili ne'e. To'o notísia ne'e publika, GMN tenta konfirma ho parte Federasaun Futeból Timor-Leste atu hetan klarifikasaun ofisiál ruma, maibé lideransa Federasaun Futeból Timor-Leste la iha fatin, tanba la'o hela viajen servisu iha munisípiu. David Gonçalves, GMN.